Hai rimchaksoa ripengrang sakantikon, da·alni gitalgipa video-ona na·simang sakantikon mande ra·bae rimchaksoenga. Dakeming da·alni video-de ian ong·gen. Bang·bata manderang ango sing·atenga. Salo baita saksa member saksa sakgipinko dakchakatna man·a. Salo baita saksarang dakchakode nambata, uni gimin sing·atenga mo. Uni gimin na·simangna angni aganchakani ong·gen. Jemangan channel chongiparangchim aro gital gital YouTuber ong·e re·baengachim, ia video na·simangna namen dakchakani ong·gen ine ka·donga bebera. Jemangan channel gital gital channel kulie re·baengachim, YT-o kam ka·na miksonge re·chakate ja·ku ga·e re·baengachim, na·simang sakantikon dake mol·molna gita namnika. Na·simang channel chonmit dongode jegita sakba dakchakna man·aia. Bang·eba dakchakna man·aia. Salo sak 40-ba na·simang dakchakna gita man·aia. Salo sak 40 dakchakgenchimoba na·simangni channel-na mamung effect dongjawa. Indiba mitam manderangde member-ara 100-san ong·kenga. Uandakgipa manderangan salo sakgittamrangsan dakchakaia. Dake dakchakgenchimode na·simangni channel grow ong·na gita neng·gen. Uni gimin an·ching ta·rake channel-ko grow ong·atna sikenga ong·ode, an·ching salo komibeba bang·e dakchakna nanggen. Salo bang·e dakchakgenchim ong·osa, nang·ona re·bakbaba bang·e re·bagen. Mitam manderangde live stream-o nape okame dongaia, saksa sakgipinko biming minge mingtiktike okame dongaia. Indiba indaka kam nama ong·ja mo. An·ching live stream-o saksa sakgipinko dakchaknasa re·angaia. An·chingde saksa sakgipinko dakchakna. Na·a 1K ong·kuja ong·ode, na·a bang·e dakchakna man·kuenga ine ma·sibo. Na·a 1K ong·aha ong·genchimoba, nang·ni dakchaka member complete ong·kuja ong·ode, 2000 complete ong·kujana kingkingde, na·a bang·e dakchakna gita man·aigen. Number 2, bang·bata manderang sing·atenga, maini a·sel angara subscribe ka·na man·ja. Step atoba subscribe ong·jaenga. Uni gimin ong·gen. Step ato subscribe ong·jaenga, uan nang·ni dakchaka member complete ong·aha. 2000 nang·ni dakchaka complete ong·ahode, step atoba subscribe ong·jajoka. Gitchakgipa baibait dongainok, gnigipa network problem ba cyber problem. Network problem ong·oba man·jawa dakchakna. Subscribe, gabo step atoba subscribe ong·jawa. Uni gimin, na·simang da·ode ma·sigenok ine ka·donga aro bebera. Uni gimin an·ching saksa sakgipinko dakchakrikengon video-ko skanggipa mingsa bon·e nichengna nanga. Video-ko bon·e nichengani ja·manosa an·ching saksa sakgipinko dakchakrikna. Mitamrangde comment ma·mangchiba dakchakaia. Indiba an·ching comment ma·mangchi dakchakna gita nangja. Comment ma·mangchi dakchake namgni dongja. An·ching video-kode mingsa nitelbo, video-ko mingsa bon·e niani ja·manoha, subscribe ong·bo step atbo. Ini ja·mano dikdiksa like ka·atbo. Uni ja·mano bell icon-ko ding dong dakatebojok mo, ong·aijok. Ini ja·mano kamachi comment ka·eming donaibojok. Nambejok full support baksa. Niatjokne nang·koba. Hai namnikode angni channel-koba salgipino dakchakaskabo. Ong·aijok. Na·simang dake comment ka·e donangna gita man·aigen mo. Indiba, mitam manderangde sengsrapja. Sengnan sikja. Aro mitam manderangde tol·eba hala ka·na gong·a. Mejaba saksa mandeko Marak Mix TV-ni live stream-o nikna gita man·enga. Ua mande Marak Mix TV-chan re·angkujachim. Indiba Marak Mix TV-ko na·ade angona re·bana gualengakode, inpilirang hala ka·enga. Dakgipa manderangba donga. Uni gimin an·ching dakgipa manderangoni mikrakna, an·chingni taningrangko saksele dongna, togigipa cha·bokgiparangoni mikrakna, nang·ko togigipa togichina, indiba na·a nang·ni dakchakna nangani kamko na·a dakchakna gita dakchakaibo, nang·ni channel ta·raken grow ong·aigen. Maina nang·ni watch hour ara down ong·enga? Nang·ni watch hour down ong·anide uan nang·ni video upload ka·jani a·sel nang·ni watch hour down ong·enga. Na·a video-ko regular upload ka·bo. Aro na·song video upload ka·engon pangnan pringo upload ka·na jotton ka·bo. Pringode na·simang jedakeba publish ka·telbojok. Na·simangni video publish ong·na nangteljokpringode, na·simang an·tangming upload ka·e donbo. Indiba public ka·nabe, pringo public ka·ataibo, jedakode manderang na·simangni video-ko niksona gita man·gen. Pringo publish ka·o nambata. Unigimin anga na·simangko dingtangmancha request ka·na gita namnikenga. An·chingni ka·sara abitang, Abi Lucky Recipe channel, jean bede kitchen-o cha·ani taria, bijak song·anirangni gimin video tariengamo. Bini channel-koba na·simang dakchakatna gita man·gen. Jemangan Abi Lucky Recipe-ni gitalrangchim, na·simang iange dakchakna gita man·gen. Anga binini channel-ni link-ko na·simangna description-o on·atgen. Na·simang iange biko dakchakna gita man·gen. Jemangan Abi Lucky Recipe-ni gitalrangchim, hai an·ching Abi Lucky Recipe-ko dakchakatna, support ka·na. An·ching jatska ong·e, an·ching jatskako dakchakjaode, sawa dakchakgen? An·ching gipin jatrangkon an·ching dakpile support ka·enga, dakchakenga. Indide an·ching A·chik jatskako maina support ka·na man·jawa? Uni gimin an·ching an·chingni abitang Ma Lucky Recipe-ko an·ching dakchakna, support ka·na, bini channel-koba an·ching ra·dona, jedakode bia an·ching sakantini support ka·anichi biaba ta·rake 1K ong·na gita man·gen, aro mikkangchi bia bini channel-ko ta·rake monetize ka·na gita man·gen. Angni request ka·anide iarangsan, anga na·simangna bini channel-ni link-ko description box-o on·atgen, na·simang iange dakchakna gita man·gen. Nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye.